Nếu em là người tình. Hrơi anai pă anai, mă đeh, jăm ăt pă anai. Anai yang mơdê lăng. Ta đe dŏ pơklŏn, đa pơm ñe. Kâo rơkâo Mi Jun, Nếu em là người tình. Ông mà đồng ý bỏ ông là ông luôn. Này nói vợ luôn. Nói công khai luôn á. Đừng có ý là hẹn như là thấy cao lắm nha, thông cảm. Là hẹn như đến từ Đắk Lắk. Có cô gái người đẹp trong nắng vàng là trái tim tôi mong mơ. Có con gió chiều người đắp sao ấm lòng là ta trong tôi đắp băng. Thấy cô gái ngồi sau tóc bên phố mèo là vùng chân tôi vô quên. Khi tôi muốn mình là có non ước mềm hiền lành dưới chân gió. Có cô gái ngồi chạy tóc sóng vàng làm trái tim tôi mong mơ. Có con gió chiều mới tóc sau ấm lòng tan cho tôi ra hoa. Thấy cô gái ngồi xõa tóc bên phố mèo làm buồn dân tôi vô quên. Khiến tôi muốn mình có non ướt mềm hiền lành làm dưới chân gió. Em biết đứa con gái nhà bà Vũ. Chả biết, nó lớp mấy? Em khắp nơi lắm. Theo đề nghị của MC để hát thêm một bài nữa nha. Anai mơ̆ dơi hă? Tôi không hay nhưng mà vui là chính. Dŏ. Anai ƀă ƀu mơ̆ ơi hiăp anai. Sŭk hĭ ƀing anai ta čăm lơi. Sŭk hĭ ƀing anai ta čăm lơi. Ča hĭ ƀing tơi kŏn lơi kŭn kơi. Anai ayŏng adơi, ƀai rah jĕ. Sŭk hĭ ƀing anai ta čăm. Sŭk hĭ ƀing anai ta čăm. Mẹ cô dâu. Mẹ cô dâu. Mặc áo Jrai. Nao ƀing ngày sau ča đỡ tin nhau. Ča hĭ, ča hĭ, ča người, ča luôn mất nuôi nụ cười, ča số chạy con tôi. Này gió cho bay về quê, này hoa che rơi về quê, còn ta Em ơi, em không thể thôi bao nhiêu yêu thương này. Ơ, ƀu dua ñŭm djê anŭn. Djê anŭn lăng rŏp anŭn ƀu ñŭm. Em ơi, em Bơni. Sĭt ƀing ta mơ̆ng mĭn lĕ anăm rơđah kơ Ama Khanh. Hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt kơ tơjuh lŏm dra kơ ƀing ta ƀơi anai ƀơi sa rơđah hai biă mă. Rơkâo kơ sĭt ƀing ta lĕ boh tơkan prŏng pơ gơñu. Ƀing ta boh tơkan prŏng sa lơtơ. Bơni kơ ƀing kơ ƀing ta. Anŭn anăm rơkâo lĕ anăm rơđah kơ Amĭ Đam. Đĭ ta sĭt hrŏm hơbĭt kơ sang anŏ ƀang sa tơlơi dŏ. Tŏ tui mrô dŏ kơ amĭ Đam kơ ƀing ta lĕ amĭ lĕ ană, gơyut Huên, prăp mĕt mơ̆ dŏ ñu hŏ. Về đây hả? Vâng, kính mời giọng ca của Mỹ Đam lên sân khấu để tham gia chương trình với một món quà về âm nhạc của mình. Và như vậy là trong lúc này sẽ là hai giọng ca sẽ được song ca với một món quà về âm nhạc cùng trao đến cho đại gia đình, đặc biệt là người bạn. Đó chính là những lời cầu chúc đến cho các bạn trẻ chúng ta. Pô anŭn Lily. Truh pơ anai, ƀing kơ. Mă kơ yua čơ anai. Đường. Kơ măt đường. Ơ, blar. Kơ măt. Tuan biă. Kơ biă. Yua čŏk. Khĕ, čŏk khĕ anai. Yŏng čŏk. Yŏng mơ̆ tui. Ơi, ƀơ̆ng huă. Hăt ƀơ̆ng huă. Cắt rồi, hết ghê rồi. Vâng, thật tuyệt vời, xin cảm ơn hai giọng ca của chúng ta ngày hôm nay rất là nhiều với một ca khúc, đó chính là một ca khúc rất là dễ thương đang được dành đến cho đôi bạn trẻ chúng ta ngày hôm nay. Và để đáp lại giọng ca của hai bạn vừa rồi, và chúng tôi là mời quý vị chúng ta cùng gặp gỡ giọng ca của bạn Huyên lên sân khấu ạ. Vâng, kính mời Huyên lên sân khấu để tham gia chương trình với một món quà với âm nhạc của mình. Và như vậy là giọng ca này đã nhận được rất là nhiều sự yêu cầu của quý vị ở bên dưới ạ. Anŭn mơ̆n kâo lŏn mrô dŏ kơ gơyut Huyên. Đĭ tơ sô rơmet kơ sang anŏ ƀăng sa mrô. Tŏ tui mrô dŏ kơ gơyut Huyên kơ ƀing ta lĕ amĭ lŏn mrô dŏ kơ amĭ Dưn. Prăp met mrô dŏ ñu dŏ wơ̆t tơ̆ng hŏ. Em vẫn đi bình thường. Hă? Ơ, yap anŭn, dŏ lŏm boh. Čŏk dŏ anŭn kơ ñu, jăm ba anŭn. Ba yơh. Ba yơh. Yơh, yơh. Vâng, thật tuyệt vời. Xin cảm ơn tiếng hát của bạn Huyên của chúng ta rất là nhiều. Đặc